Pan Zdzich między porochami. Wycieczka wydawała się udana, ciągnął swą epopeję o niagarze pan Zdzich. Widoczek zaliczony. Nie pozostawało więc nic innego, jak zwinąć żagle i pomknąć do domku. No tak też uczyniliśmy problem pana. Z okiem nasyconym naturą, z szumem wodospadu w uchu, wsiedliśmy do Chryslerka i wio! Droga była piękna. Trafik niewielki, więc suniemy Queen Elizabeth's way po królewsku. Dużo ponad mandat i tylko kikujemy. Czy tam chłopcy radarowcy gdzieś za krzaczka nie wyskoczą? Ale nie, Bóg ojciec strzegł. Sewek zasnął na tylnym siedzeniu, powalony wrażeniami. Za duża dawka dla rekina. W teściówce też widzę szczęka opada. Kima w Tylko my z krychą trzymamy się jakoś w siodle. Trochę późno ruszyliśmy na dobranockę, jak to się mówi, nie zdążymy, ale w końcu no nie tragedia. Będzie się o przyzwoitej porze. Aż tu nagle, prołem pana, czuję, że coś mi pedał słabnie pod skarpetą. Bo ja mam taki dziwny zwyczaj, że wóz prowadzę bez butów, no. Lepiej gaz wyczuwam. Bez butów, za to w rękawiczkach. <laughs> I na swoje wychodzę. No, każdy ma jakiegoś bzuma. <laughs> Zaśmiał się pan z Zdzich. No jadę więc, prołem pana ale widzę, że coś nie tak. No, z wyprzedzankiem kiepsko, silnik przerywa, braźnie kaczkuje, jak martończyk na finiszu. No, myślę sobie, tego tylko brakowało, żebym się tu rozkraczył z teściówką, bachorem. Ciemno zrobiłem się w oczach. Dziwnym czujem tknięty jednak skręciłem na pobocze. Ledwie zjechałem, motor czknął i zgasł. Bożeż ty, kurza melodia. Obracam kluczykiem. Cisza. Nie kręci. Akumulator, myślę, zdechł. Podnoszę maskę. No, rzeczywiście za zdrowo nie wygląda. Ja tam spec od aut nie jestem. Na telefonie to się jeszcze wyznaję, od biedy słuchawkę rozłożę, nie? Ale jeśli chodzi o silnik, to ja raczej tak z widzenia. Na dzień dobry, go znam prołem pana. Okazjonalnie. A tu noc? Żartu nie ma. Zobaczę więc co? No, po polsku go kurza żyła. Ze spychu, nie? A nuż zaskoczy tonący brzytwy się chwyta. Budzę więc teściówkę. Mama wstaje, mówi, pchnie mnie z tyłu. Kobita, wyrwana ze snu, nie bardzo wie, gdzie tył, gdzie przód, ale grzecznie wyłazi. Krycha również. Sebek jeden śpi jak król. Przynajmniej on z głowy. Nie ryczy. A ja wyję za niego w duszy. Szczęściem szosa szła w dół. Queen Elizabeth się zlitowała nade mną, jest więc nadzieję, że z górki to jakoś poleci. Ale gdzie tam pchamy? Pchamy, kiszka z wodą. Ledwie drgnie. To nie nasz maluch, kurza stopa. Ciężkie bydle waży od groma. Człowiek ciągle ma wokół te polskie standardy, nie? No, zmordowaliśmy się. Teściówka zgrzana jak mysza. Nie mogę, dziśu nie mogę. Sapie mi w ucho, powietrze łapie jak ryba. Nie ma co, myślę. Sercowa kobita. Na tylu ciągnie, jeszcze mi tu kipnie po drodze. Dopiero będę miał niegarę, A trumna wie pan ile? A? Mówiłem panu, nie? Co więc robić? Machać ręką? Nie! Yeah. Z góry przegrana sprawa. Znam ich, Kanadoli.